Bir daha seni rahatsız etmemesi gerektiğini kulağına usulca fısıldarım. Ormanda avlanmak istedim. Bazı izler gördüm, izleri takip ettim ve bir yere geldim. Kısa kes. İzler kayılara aitti. Bunlarda birkaç kişiyi yakalayabilirim diye izlerini sürdüm. Sonra Ertokuş'u götüren birliğimize kayıların saldırdığını gördüm. Sen ne dersin Tangut? Ertokuş yeniden onların eline geçmesin diye onu öldürdüm. Yıllardır yakalamaya çalıştığım adam Ögeda'ya teslim etmeden öldü. Kaybol! Kaybol! Sana öyle bir oyun oynayacağım ki Ertuğrul. Dünyayı başına geçireceğim. Hayırdır Tangut? Neler oluyor? Allah yardımcın olsun. Dediğim gibi Noyan Sabri sizleri götürecek. Noyan itinden getireceğin her ahval bizi kurtuluşa götürecektir. Allah'a emanet ol. Atları hazırlayın. Yola koyulalım. Affedersin. Yerin ve göğün tüm laneti sizi bulsun. Artık işiniz bitti. Noyan çok sevdiği bir adamı kaybetti. Ondan öfkelidir. Kimsin sen? Süleyman Şah'ın kızı. Selcan. Babanı tanırdım. Lakin öz babanı. Kardeşi kardeşe kırdıran o melunu. Senin de babandan aşağı kalır yanın olmadığını duymuştum. Lakin batıdan gelen bir ihtiyar derviş seni ehlileştirmiş. Tövbekar olmuşsun. Her şeyi duyacak kadar keskinmiş ihtiyar kulakların. Her şeyi. Hem de her şeyi. Şimdi defol git buradan. Rahat bırak beni. Ne istiyorsun benden? Aytol'um. Seni görünce neden beti benzi attı? Her şeyin bir bedeli var kızım. Öğrenmek istediğin şeyin bedeli